Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa pangnin tano sii ko Allah a mambagian tano so maana o salam a giyanan so kapipiya a ginawa go kadarayaw o ginawa, na mambagian tano sii sa doniya, na aya mala na sii sa alongan a maori. Katii so totolan a mapakay a kakowaan tano sa tonga ko kapapagintaw tano sii sa doniya, na aya oto a mala a sabap a kapanotolan tano ron na o ba kalokalo na katagoan tano sa ranon ko manga taw a da a rk iyan odi na miskin. Giyangkaya totolan na totolan a ki Samir. Na si Samir na kna ba giya piyor iyan a ilano, inakol iyan rktano a di tano mapayag so piyor iyan a ingaran. Katii so kaoyagoyag i Samir Isa skaniyan mambo a somiyagad sa karasiyaan ko di niyan di kapagintaw sii sangkai a dalm a doniya. Si Samir na 13 siran ago tlo a magariyari, na pat siran bo a miyalambaon, na ikatlo skaniyan imanto a kapapantagan. Si Samir na isa skaniyan ko manga taw a miskin, da a tamok o manga loks iyan. Si Samir na kiyamblagan skaniyan o manga loks iyan, na sii skaniyan romiyampi ki omi iyan. Si Samir na inawa mambo i omi iyan, sabap sa ba dn tiyarima o Kadnan, sa pangnin tano sii ko Allah a baloy niyan a sorbi o sorga so kobor iyan. Allahumma amin. Si Samir na miyagawawa, si amay Samir na miyagawawa ko da pn kawapat i omi niyan. Giyangkanan a miyapangaloy tano na insha Allah na manga pagariya na pnotoln tano langon a kiyasinagadan i Samir ko kapapagintaw niyan ipoon ko kaito iyan taman ko kiyapakala iyan sa taman a kagaga tano ron manotol, insha Allah. Aya paganay a panotoln tano ron na so kapapagintaw i Samir pantag sii ko manga loks iyan go sii ko manga pagari niyan. Onaan tano ron si amay iyan. Anda dn i kasogo niyan na si amay Samir na kaolog sa lopa, kapangabalaga somong ko di niyan di parmiran, na igira na pagikatan skaniyan i Samir sa di niyan di pita, na go di niyan di paniyoto. Na mapasad na pkowaan i Samir so manga pangayaman igira oras a kaotolongan sa alas 12, kapagowit niyan siran sa lawasi, kapakainom niyan siran. Mapasad na pagowit niyan pman ko di nggalbkan i amay iyan, ka makapaniyoto si amay iyan, na pnggalbk man ko di niyan di galbkan. Na mapasad roo na pagikatan pman i Samir si amay iyan sa kapi ko oras alas 3 sa kagabi. Na anda dn pman i oras alas 5:30 sa kagabi, na pzongowan i Samir so manga ayam, ka ipmbaling iyan siran ka kodaln iyan siran ko pakaigaan iran on, igira gagawii, na giyoto dn i pkaripit oman gawii, kapipita go kagabi. Igira da galbk i amay iyan na pagogop ko di pndayan sa walay, odi na di Panimintoan sa walay. Sii man ki Umiya Samir, lagid mambo i omi iyan, anda dn i kasogo niyan, na di dn di mangabalaga sa tolang, ka paninindaan sa dagangan iyan, na pkaw niyan mambo si Samir, ka pakapkapin iyan, ka an iyan kaikati si ama iyan. Mapasad roo na panininda man si omi niyan sa manga pikamokamoan para ko tolongan a dagangan iyan. Na igira manga pagariya na psogoon iyan si Samir sa pakapamipiya niyan sabap ko di ptoon so oras iyan ko manga galbk iyan. Na anda dn pman i malo niyan kapkagabi, oras alas 4 sa kagabi, na psogoon iyan si Samir a pkagaling niyan sa marga sa tapong para ko di niyan di danggangan igira kapipita. Na manga pagariya na giyoto dn mambo i pkaripit oman gawii kapipita ago kagabi. Sii pman ko manga pagari niyan, so manga kaka i Samir na anda dn mambo i kapita iyan, na miyaolog siran sa lopa, ka adn mambo a manga galbk iran, aya katimbl iyan na kaplibor. Na so ari Samir na maito pn a wata so tig tano a di pn khapakay a sogo. So oras i Samir ko kaito iyan na mambabagibagi ko kapsogo o oma oman gawii datar o kapangkat, kapakay o oma ko manga ayam, kakodala kiran, igira na kapamipi sa bangala, kagaling sa tapong para ko dagangan i omi iyan. Miyakaisa alongan na si ama i Samir di sogo si omi niyan, na miyapamikir iran a ba iran dn pakaklasa ka malo mambo minitolod so idad iyan. Na pakaganata sa miyakaklas si Samir sa grade 1 taman sa miya grade 2. Sii ko kiya grade 3 niyan na malo miyakaplpalpas klas sabap ko manga galbk iyan sa walay, datar o ipsogo ni ama iyan go si omi niyan igira na makaisa sa makasolod ko 1 week sabap sa kapagogopi niyan ko manga loks iyan. Miyakaisa pman alongan a so manga classmate iyan na piyamkan siran sa libro sa school iran, tig o classmate iyan a Samir, klas ka, ka adn a di pambgay teacher a manga libro. Na miklas mambo si Samir ka an makakowa sa libro na ba bo da taplaka o teacher iyan taman sa piyamasong iyan. Inipanorotoro iyan pn, piyamtowan iyan pn sa tilaka, boda ago talng a amo aso. Langon a marata a katharo na pitharo iyan on ka kagiya adn a libro a khakowa sa eskwelaan iran na miklas. Pakaganda sa pmangloan si Samir ka miyaka-receive sa di mapiya a manga katharo, na moontod dn si Samir na di mamatiya so manga classmate iyan, na skaniyan na ba dn makatatantang ka da a ba niyan libro a pmatiyaan iyan mambo. Taman sa miyaka-grade 4 si Samir, sa rararka o manga classmate iyan, ppagsa iran ka malo mambo talaw si Samir, ka skaniyan bo da a pagampil on ko manga classmate iyan. Sii ko kiya-closing iran sa grade 4, na miklas si Samir sa pragatan, ka roo piyaklas o babo iyan. Na pakaganda sa roo miyakaklas sa grade 5, na makaipaton roo na so ina iyan a bai, a ina i omi iyan. Na igira di klas si Samir, na aya loto iyan na tlima lad, odi na tlo lad, igira na da a loto iyan. Ka da makapakawit si ama iyan ko si omi niyan sa pirak. Na igira da loto i Samir, na bimagisnak so manga classmate iyan, na pliyo skaniyan sa class iran, na roo pzong sa manga kilid a school, a sar bo oto a di mailay o manga classmate iyan, a da a ba niyan mipagisnak, na amay ko sold siran, na so masa iyan mambo si Samer sa maoosog ta kiniba ka magogotom. Na giyoto dn i maoolaola i Samer sii ko kiya-grade 5 iyan sii sa pragatan igira da loto iyan. Tinigr iyan so kamargnan a kiyasinagadan iyan sa kiya-class iyan sa pragatan, taman sa inikadali iyan so manga loks iyan sa ingd ba piyamararasay sa di niyan di ka-class, na di niyan kalilipatan so manga pamilya niyan sa ingd. Katadman iyan igira a psogoon i ama iyan, psogoon i omi niyan, ba piyamargn na pkhagaga niyan. Sii ko katatago iyan pn sa pragatan na tinigr iyan pn so kapakababaling iyan sii ko babaw iyan, ka rararka pn o manga tngd iyan minsan, adn pn a oras na di iran di prangitan ko si babaw iyan, ka adn a ipsogo iyan on, na makaoma na malo miyati, odi na da niyan makowa so inisogo ni babaw iyan, sabap sa di malalayam sa pragatan, na di pn tanto matao tero sa katero a Kristiyan. Igira na di pakasambi si Samer sabap ko maito so awid iyan a manga bangala, na di mipimipi o ina iyan a bai, sabap sa miyaloks na di niyan pn katayb. Miyakaisa na di pamtowan o manga tngd iyan sa minsan sa mado ka di gaid pakasambi, igira na aya niyan bo pkasolot na so miyasolot iyan dn a anda. Si Samer na igira ipkadali iyan so manga loks iyan, so manga pagari niyan, na ptpid ko poro atp, di na bobong o walay, na pmakaskd sa gagaksn iyan so mbala a lb iyan, sa di niyan di mipamagidayda si ama iyan, go si omi niyan, go so manga pagari niyan, sa tig iyan a, Ama, omi akn, inikadali akn skano, go so manga pagari akn, miyati a alongan a da ko skano dn mailay, ba akn skano bo kailay langon imanto a kagagawii, tanto akn skano a ipkadali. O sakn mambo i pagizai niyo, na mapipiya a ginawa akn mambo, ama, omi akn, na ino ka makambalingan ako bo. Manga ari a taman sa roo dn torogn si Samer ko poro atp, di na bobong o walay. Manga ari ko lay, opama niyan ka ba tano dn compare-n, odi na ndayakn so btad i Samer ko manga kangolaan imanto, na mawatan dn ko alad i ba on miiring, sabap sa di dn klas mangoda ago raga imanto taman sa di makaploto sa masla a pirak, di pn sold sa eskwelaan o da ba niyan cellphone, tabiya ko di on kiolaola. Kay kon a manaya, manaya. Insha Allah manga ari a, na sompatan tano bo ko manga pd a oras, kagiya istorya ki Samer, ka adn pn a mala a karasayan a kasigadan iyan, a manga ala a tpng rkaniyan ko kappnagadan iyan, ko kapagintaw niyan. Insha Allah na sompatan tano bo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.